Oui. A jaaraama. Jaaraama. Na alaa jam? Ah, eɗa jam? Jam tun. Martude. Seeɗa. Ah. Ko 18 ans mi fala idde. 18 ans? Eh. 18 ans on mo? Jon ɗo, suka darno ɗo, wi'eteeɗo 18 ans. 18 ans innama ko kañum darni ɗo? Miɗo anndi ko kanko darni ɗo, na anne fuɗɗi yarde ɗo. Ah. O walla lan mi yiida. Min mi feƴƴino 18 ans de mi sikki. Aray mi lan mari ko fanɗi wo 40. Moodi wanaa onon. Ko wi'eteeɗo 18 ans, on kadi feƴƴini 18 ans ngoy. Sa jaɓi nene boobo mi haalane. Min mi feƴƴi 18 ans. Min ko min darni ɗe galle. O non wonnooɗo ɗo. Paykun kun mi wondunoo ɗo. On o iwino ɗo bila nene. Onon jeyi ɗo, on ɓuran anndude. Ko golle o ƴetti on, o wallena mi yiide, ka o wallata lan mi yiide. Eh, awa. 18 ans, mi sikki ko takko muyno biberon laser. Wanaa ɗum. Min ko galle an ni, min ko min ƴetti mbuuɗi an, darni ɗo. On non mo wonɗa e haalde fii mum, mi beppintinino on ka yaasi bila neeɓi. Sa jaɓay. A jaɓay ka, a jaɓata. Mi jaɓata, ɓay mi yiɗa. Eh, eh, eh. Min ko 18 a reedini lan. Ɓay no nawno reedini mi taw wiyan o iwii ɗo. O wallana mi yiɗa ka ko no reedini lan. Eyo, jooni jaka eɗa maanditi reedinɗo ma. Miɗo maanditi. Ko min. Ko kanko jeyi ɗo. Ko min. Wanaa ono. Kene mi fayte. Ah, min ɗo mi inni min ko galle an ni. Si tawi non a yeggitaani reedinɗo ma on, ɗum ko 18 ans joma on. Min mi hewti 40 ans. Goɗɗo no fayta reedinɗo ɗum? Ii, kono a jaɓay ko mi faala. Mi jaɓata, wallana mi de mum fala idde. A jaɓay ko mi faala. Mi jaɓata. Hiɗa, hii, ko non goy waawata wonirde. Hiɗa anndi no yanoowo yiyata boɓi, ɗowdi boɓi mum. Min na yenneede. Eh, Mamadou! Mamadou, ey! Ino waatala yennude de. Vite là! Walli ngo memo yakay ɗuma. Wallan ɗo. Awa yaro bamba. 18 ans, 18 ans, ko galle 18 ans. Eh, ƴettu o, naɓanami kay. Ko an mi wi, ƴettu o, naɓanami kay. Hey, hey. Min non patron an na 18 ans. Wawata yi. Mi yiɗa goy. Yaande koyɗe makko. A yahay. A yahay. Ronda mo goy. Jooni. Ronda mo naɓanami to, eh. Mayin. 18 ans no reedinimmi, 18 ans no reedinimmi. Awa, no heɓi golle ma. Yaltu, yaltu. Kayas, Kayas, Kayas. Mor. Didira kon. Mor. Ni patron an na 18 ans na 20 ans. No metti honno? Woy, woy. Abela, miɗo jogude ɗo, miɗo arde. Woy, woy. A darorɗaa ɗo wa, mi anndaa honno mi kalifirta ma. Alaa. Mi fuɗɗi lappude ngal baafal ko hannde. Hi wota fermo ngal e hoore an dey. Na goya bogoro. Ey, patron ma no ga. Mi wayruno dey. A wayra metti fakko ka. Ih, subhanallah. Tapu Tele Take, anday Tapu Tele Take. Tapu Tele Take, anday Tapu Tele Take. Miɗo a yaltude koye ma mi naata. Honto patron ma on? Patron am on. Ey, wata waɗan feetuɗo moodi fii Alla e Nelaaɗo. Wii mi honto 18 ans patron ma woni? Jon suudu. Ako wonmo lanto ma mi fii mum. Ko lanndagol lan arduɗaa an kadi neene boobo. E, awa, hannde ɗum ko mettuɓe hunnduko ka nder galle ɗo. E, ɗum ɓe senndataa en ɗo. Wi'umi ɗum senndataa en ɗo, walla mi e jooma galle ɗe mi e accu moodi miɗo hawji. Miɗo hawji. Sa anndu no mi yaltiri ka amen a tawayno ko mi hawjuɗo. Ko honto 18 ans woni, walla men yiide. A gayni haalde. Min miɗo siwi gaynde. A jaɓa e yewtude. Miɗo siwi gaynde, e seeɗa sutila. Enen. Mi lanndi siɗa reenimmi. Ɓeyɗo reenimmi, mi sikkaala sutiila. Ko miɗo siwa, wowlanan ko honto jooma galle ɗe woni, fii Alla e Nelaaɗo, c'est la discussion. Mi gayni rokkude, ko fof ko dambugal ɗo kadi ko ɗa ƴawimmi. Mi ɗo 18 ans, 18 ans. Mi yiɗa anndi mi heɓi 40 ans. Min mi mara 18 ans de. Est-ce que ɗa anndi taw ko hombo ara? Jaatondirnooɗo e suka, min ndaara moƴƴa si miɗo waawi jaataade mawɗo. Kay keewal, walla fii Alla mi yiya suka, on mi yiya fii Alla. Walla mi yiya. On suka mo wonɗa e haalde fii mun ɗo, min ko min darni luɓino on ɗo. Ɓay non mi yaari, mi tawi o wondataako, mi yaltinino on ɗo neeɓi. Hiɗa. Uy, uy, kadi, aɗa. Ko sa gayni ɗo, wullugol ngol mi ɗumanno. Mi ala wulde mi kirɗa. A wullay woni kam. Mi wulla ɗo, mi kirɗa. Walla mi ya 18 ans, si Alla accon hakke. Jaadiraawo, 18 ans mo ma iwino ɗo neeɓi, neeɓi, neeɓi. On no arno ɗo, ɓe inni mi nde ñande imo reedini jiwo. Mi beppinino on, o memoyino to, neeɓi. Acce hakke, acce yiltiteeɗo, waɗe ɗon, wawi waso waɗay ɗon reton seeɗa, mo waɗi honno? Mo reedini jiwo. Min ko ɗum yaltini mo ɗo. Awa, hin kala ɓe ɓay ko fillo. Himo reedini jiwo, himo reedini mi ɗo. Acce hakke, fii Alla e Nulaaɗo, fii Alla e ɓe raɗi kelan ka amen. Fii mi on accu tun hakke faamondiren. Ɓe raɗi kelan ka amen. 18 tan no reedini mi. Ah, mi sikki jooni noon mi yara nokka, mi yaari yara personne si waɗa kanko. Ɓayde ɗe galle ko ɗo ɓe waɗi, ko ɓe waɗi ko walle la mi en ɗo. Fii Alla e Nulaaɗo, laawol ngol mi yetta fii Alla. Mi naata ka suudu am. Mi naata ka an. Ɗon moƴƴi. Ka baaba boobo. Ɗon moƴƴi. Ko mi reedi ma 18 ans jomo haa wonɗon haalde fii mum on. On mi beppintinino mo ka yaasi ɗo bila neeɓi. He, fii Alla e fii Nulaaɗo, jaajiraawo. Hey, ina acce, hey, Mamadou. Hey, Mamadou. Hey, ko ɗum darnu ma ɗo? Mi ɗum darni an ɗo. Wallimo, wallimo. Ko ɗum o waɗi ɗum an? Ko peera waɗi ɗo, ka ko ɗum? Ene, ko ɗum? Rondi o. A weela. O weela, patron o weela. A weela. Ɗandi ko rondi ɗo na oya, wallimo ɗo kadi memo ya. Oɗo lootaaki longa janaba, memata, mo habbi ami lootama longa janaba. A weccitino ɗo ko yaasi. Ka yaasi. Walla no tigi wonanmi ɗo. Aɓe mi lootama longa janaba on. Oɗo no harmini memugol. Na mi nani mo na ko reedujo. Rewi ɗo. Rew ɗo. Mi loota. Mi wiya ɗon ɗo. Rewri ɗo. Mi yiɗa memugol ko tuuni ko. Mi nani e na ko reedujo. Dippo tan mi jooni. Iri. Acca. Walla mo e ɓe ka ɓaawo fuuto. Happy. A yahay ka. A yahay ka. Lumba mo birigire. Ɓaawo ka ɓaawo. Ah. Is. Kidirawol. Eh, oui, oui. A awa e men gite ɗen. No ga, no waawi wonde ɓay nan, patron ma no ga. Haray ko mi jiga. A nani ko mi jiga wo? Patron ma no ga. No gasa no waawi wonde ɗum. Allahu akbar, ko honno wa'i? Mi annda. A walli ɓe men yiida yo suka wonɗo nder. Suka on. 18 ans. On men faala yi. 18 ans. Hay 20 ans ɗo. Eh, seli yo fi Allah ari. Sen tewto ha awo ɗo. Acca, acca. Eh, kono ɗo wiyete ka woni. On jaaraama. On jaaraama. Ah, on jaaraama de. Mala toon. Ah, hiɗon e jam. Ko suka ɓaleejo goo no nder ɗo, arinteeɗo 18 ans, ko men faalaa yiɗugol en. Ah, a haalii ɗon ko moƴƴi. Cikkuɗaa ko hari non mo ɗo ka? Men anndi ko ɗo woni, ɓay ko ɗo woni galle makko de. Menen o en ni men ko ɗo woni ka makko. Ko ɗo kadi men woowi arde. Galle makko de, ko ɗo men woowi arde. Ah, wowɗon arde. Ah. Mi sikki non, o woowu wara. O yaltino ɗo neeɓi. Anndu. On mittino mo ɗo neeɓi, neeɓi, neeɓi. Anndu, ngari na ben makko jeyi ɗo. Ben makko? Min mi wonaa ben on, haa hannde. Ko gollooɓe makko. Min? Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi gollooɓe on bo. Ey, ba, ko ɗum wonɗa e wullude ɗo? Immo. Bambo maay. Patara, o heɓi fatunde. Ino heɓuɗo fatunde, min mi heɓa fatunde de. Ino heɓi ko ɓuri fatunde, on no reedi lan, ko reedu makko woni ɗo, ko woni mi aynata. Anani. A bala han, mbay mbay ko jimaɗi reede, nani? Eyo. Immi. Walli, oɗo, e walli ɗum iwra ɗo. Immi. Immi, o hittina lan ɗon. Deyo kala fu no woy. Makko ɓe raɗike mo. Ko men, ko yo aro wontira ɗo. O hewti. Ɓay ko ɗo woni ko 18 ans. Ko arno ɗo ko 20 ans. Hey. Ya jo. Si walla mo e ko ka yaasi. Hittin. On dira e ka mi. Aditeni. Jokko tawtitanan ɓe. Jeyi ñukkuru kusuwe. Ay, nay gellal ɓuɓɓinangal. Nanda konno 20 ans, 50 ans. Wona joni 80 ans.